Thilɛ gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Min nhiam a banɛ liŋ, min nhiam a banɛ liŋ. Ɛ gaat kɔn kä Mayom, Mayom County. Min da̱a̱n go̱o̱r wä ba lath nhiam duni ɛn wä ri diaal. Wä cia ŋa̱c wä kɛn cikɛ nyieny kɛ kɛn nɛ kɔn tin kɛn te mi nɛn kɛ rɛy wecdan. Cia jɛ liŋ a ko̱r i̱ tuɔɔk. Ko̱r i̱ kɛn a luäŋ. Ko̱r ci kɛn a luäŋ ni gɔaa. Ci kɛn a luäŋ gɔaa pa̱ny mi la wa i̱ wuni ko̱r tɛɛ. Tëëkɛ mi go̱o̱r wä bä kulɛ lar i̱ yɛn diaal. Mi bia lat. Lat i̱ cia kɔn lat kä kuany lual thɔɔn go̱o̱r wä bia lat kɛ pɛth. Ɛn cä ruac kɛ kɛ kua tɔɔl ɛn da̱a̱n. Ci kɛn ɛ lat ɛ ɣöö gɔw nɛy, wä nɛy gɔaa thilɛ nɛy riɛk. Lakin tëë mi go̱o̱r nɛy bia ma lɛt kä nɛy. Kɛ ɣöö te nak buɔ̱ɔ̱t. Tëë nɛy tɔɔt tekɛ buɔ̱ɔ̱t tekɛ thi̱n. Go̱o̱r kɛn luäk kä ti kɔ̱kiɛn bä ti kɔ̱kiɛn ti kɔn. Kä ti kɔ̱kiɛn kɔn ŋäc yɛn kɛ bä go̱o̱r kɛn kɛ. Nɔmɔ a mi go̱o̱r wä bia la lät yɛn wä ri kɛ pɛth. Alɔŋ, alɔŋ, alɔŋ. Ji̱ kɛn a jiɔ lär yɛn wä ri. A gɔaa lär yɛ kɛ wä kɔn a thi̱n. Ci nɛ mi luɔ̱ŋ nɛ, nɛ luɔ̱ŋ a walɛ. Ci nɛ juɔc mani ɛn kum min bä kɛ thol bi yɛli, ci nɛ kɛ juɔc kɛn diaal. Ci nɛ mi lɛ nɛ lat. Luni wä tɔk kɛ buɔt. Kä tëë tin kɔn bä tin la tekɛ ta̱a̱ daan bä, go̱rɛ kɛ. Ɛ jɛn. Go̱rɛ kɛ. Ci nɛ ruac kɔn a kuääriɛn. Kuääriɛn inɛ ruac. Cɛ ti diaal jɛ kɛ lat. Ci kɛn lat mi gɔaa lat. Ya. Ci kɛn mi gɔaa mi la luɔp kɛ wuni ci kɛn lat. Jɛn. Mi go̱o̱r kɔn ɛ banɛ lat kɔn ɛ ti. Tɛmɛ ni ɛn tɛmɛ wä kä ruun. Ci wä kän ruun ɛmɛ bakɛ. A wär kɛ nɛy. Mi yɛ ba kä ji̱ wi̱i̱du. Go̱o̱r wä guɛlɛ kɛ. Guɛlɛ kɛ kɛ gaat ɛ tɔ̱. Kɔn diaal guɛlnɛ kɛ. Tëë nɛy ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t ti go̱o̱r luäk. Kä tëë ti kɔn wä ti la go̱o̱r kɛ bä. Go̱o̱r kɛn yio̱w. Ɛ jɛ ɛnɔ. Kɔn nɛy ti tɛɛr ko̱r kɛ ruac kɛ cot teni kä jiɛp. Nɔmɔ a la̱tdan. A la̱tdan nɔmɔ wu banɛ wäl kɛnɛ kuän. Kɛ mɔ ŋäc mɔ. Banɛ kɛ kulɛ thok kɔn. Kɛ ɣöö kɛnɛ ni te rɛy nɔmɔ kä a jɛ la̱t yɛn ni mi. Go̱rɛ wä yɛn nɛy diaal, yɛn nɛy diaal, please, guɛl ni gaat tɔ. Ɣän pay ruac kɛ kɛn tɛmɛ. Asa tɛmɛ pay puɔn kueŋ piny kɛ kɛ. Ci kɛn a lat mi naan ɛn min ca lat. Min cɛn bi lat ni kɛ kä media dee kɛ lat kɛ phone ba. Cɛn kɛ bi lat kɛ media kɛn tin kɔn in. Tin kɔn in lon a ɣöö tin la ŋa̱ckɛ ɛn jɛ. Lakin mi la important ni ɣöö bia ŋa̱c ci kɛn mi di̱t ni yɛn ci kɛn lat. Ci kɛn luäŋ, ci kɛn lat wuni a lat. Ya. Kä kɛn bä kɔn a thi̱n, cɔl nɛy mi ku nɛy yɔk kɔw nɛy. Duni ɣöö tin kɔn in ti go̱o̱r nɛy kɛ kä yiëë dee yɛn a luäŋ nɛy kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Thuɔɔdiɛn cu ti kɔŋ a tɔ̱ kɛ lät kɔ. Te kɔŋ a tɔ̱ kɛ lät kɔ. Ɛn min la wäl kɛnɛ ŋu kɛ pi̱w kɛ ŋu kɛ ti kɔ̱kiɛn kɔn. Kɛ kɛn dee yɛn kɛ luäŋ nɛy tɔ̱. Cu te kɔŋ a tɔ̱ thil mi go̱o̱r nɛy. Ɛn jɛ ɛn. A ruac ɛmɔ lath ɛ nhiamdun ŋa̱r yɛn diaal yɛn nɛy ti naath. Ŋuɛ̈nɛ kɔn mi ci kɛn ɛ lar nɛnɛ ɛ yakä mɛ ci nɛy ɛ go̱o̱r wuni cuɔ̱ŋ nɛ kɛ kɛɛl. Cuanɛ kɛ guic inɛ mɛ dɔ̱ŋ ɛ mi simple. A min lal a min wec mi cia go̱o̱r bia rɔ gaŋ. A jɛ gaŋ la gaŋ kɛ jɛ. Thil duɔ̱ɔ̱r rɔ̱diɛn la gaŋ kɛ jɛ. Wä bi yɛn ana la näk ni na. Thil mi dɔ̱diɛn mi la la̱t kɛ gɔl ɛ kɛ naath ɛ li̱w bi yɛn kula free. La li̱w yɛn kɛ nhiam bia kula free ba cia li̱w ci yɛn free, free ba yɛ luɔth kiɛ bi yɛn ɛ na ci yɛn a jek lɔr. La jek jek kɛ mi ci kɔn bɛc. Kä ŋäc ni South Sudan ɔ yɛ kula country ŋäc kɔn tëë can ci tuɔɔk thi̱n. Kui̱cä mɔ mi naan banɛ luäŋ kɔn ɛn kɔŋ luaŋ ni jɛ. Ɛ ram mi te nhiam duɔ̱ɔ̱r mi a luäŋ mi luäŋ ku te ram mi tekɛ mi luäŋ kɛn ɛ wi̱n mi kɔn ɛn kɔŋ tëë mi luäŋ kɔn. Ɛ go̱o̱r kɛn wal. Ya nɛn in tekɛ buɔt go̱o̱r kɛ wal. Jɛ go̱o̱r kɛ pi̱w bä. Pay ma cä lat nhiamdun ɛ tɛ cuarɛ bä kä ka̱n ɛ la yɛ. Cä rɔ duɔ̱p rɔ̱diɛn mi dee la̱r yɛ kɛ jɛ jɛn lɛr ɛn ɔ. Yɛn ɛ diaal ɛn thol yio̱w. Mi thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiäk inɛ tɔ̱. Yɔɔni ɣäkä bä ji̱ ka̱m puɔ̱n. Bia ruac yɛn ɛ kuääriɛn. Kuääriɛn bia ruac yɛn ɛ jɛ. Yɔɔni ɣä puɔ̱n bä ji̱ ka̱m telephone kuääriɛn. Bi yio̱w guic te bikɛ wä jak bikɛ ka̱m kɛ bɛ yio̱w la duɔ̱ɔ̱p bi jakä. Yɛn ɛ diaal kɔn in tin te dun te dol yɛn yio̱w. Kiɛ ji̱ ram dɔ̱diɛn mi lɔcdɛ jiath mi nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱r wä bɛ kɛ wä muɔc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bɛ ji̱ ka̱m puɔ̱n bä puɔ̱ndiɛn puɔ̱n kuääriɛn. Bi wä ruac kɛ jɛ la ji̱th. Bi wä ruac kɛ jɛ la ji̱th. Duundɛ ɣöö ciɛn bi ka̱m ram mi ciɛn bi jäŋ ram mi jɛ ka̱m kɛ ɣöö kɔn te yan ɛ ŋa̱c ta̱a̱ tɛ kɔn kɔn ɣöö ta̱a̱ tɛ kɔn ba rɔ̱diɛn dee ka̱m puɔ̱n dee la wan raan kiɛɛr that. Kɛ kui̱c ɛmɔ, report ɛmɛ la̱th ni nhiamdun, yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɣöö nɛ ti go̱o̱r kɛ luäk akrɛ pursa te walɛ thi̱n kɛ nɛ run. Go̱o̱r kɛ wal. Nɔmɔ a jɛn inan in ɛn important ɛ banɛ ɛ mi ci video mɛ share yɛ, share yɛ nɛ diaal ti. Share yɛ a wä. A wä thɔwali. Yɛn nɛ diaal ŋuan ti mi cia share dee wä jäk ni ŋuan kɔ. La wä kɛn ci kɛn a lat jɔc wä ko nɛ wäl kɛn a piu. Ɛn jɛ nɔ mɛn a diɛn ci diɛ jɛ dan a bä kɛ kui̱ mi. Mi bäkä Makal. Dɔ̱ŋ cia liŋ in diaal i̱ ci rom kɛnɛ ŋuɛ̈ni kui̱ mi kui̱ Wulaŋ kä kui̱ dɔm ni mi. Tekɛ thi̱n mi naan. Ɛ tuŋ kɛl ni mi. Tuŋ mi ja wä kä Pangak ciɛ jɛn. Ala ko̱r cɛ dit dhɔran. Ni mi a wä kä kui̱ Pangak ni. Ya wä bɛ wä rom kɛ gaat di Pangak kɛn a yio̱t. Mɛmɛ jɛ nɛn ci rom mɔ thiaani kä Wulaŋ mi wä kä Nasir. Ni mi in te kä Bentiu ɛni canɛ ko̱r cɛ dit. Ɛn jɛ ɛnɔ tɛmɛ duŋ dɔmɛ ja ko̱r ɛ gua̱a̱ tɔɔdɛ naan. Ɛn tɛ ka̱n lɛ yɔat mi cɛ ku biɛt kiɛ cikɛ tëëdi. Ka̱n tɛmɛ jɛ ni ka̱n ɛ nyɔk yɔt ni a yɔt kä kɛn ŋuɛ̈ni kä Wulaŋ ɛ guɔ̱m. Ca jiö tëëk tekɛ ko̱r ɛ guäm. Ɛn jɛ tɛmɛ pay ruac kɛ gat i̱ kɔn kä Mayɔm. Dhɔl kɔn ti ya go̱o̱r kɛn yɛ ruac ca la̱r yɛ. Agrɛ pursa ɛ agrɛ bɛr arjɛn ɛ go̱o̱r kɛn wal. Go̱o̱r kɛn wal. Ti Tëë buɔɔr ti go̱o̱r wal. Kɛ ti go̱o̱r pi̱w. Kɛ ti kɔ̱kiɛn ni kɔn ŋäc yɛn. Ti kɔ̱kiɛn ni kɔn ŋäc yɛn kɛ ŋuni. Pa̱nykiɛn kɛn bumkɛ pa̱nykiɛn cä kɛ thiec ci kɛn cä kɛ jiök ti ci kɛn wä kɔn thilɛ nɛ riɛk. Dee ka kɛn tɔ̱tɔ̱. Cu pa̱ny kɔ la kɔn ɛ bum nɛ ciɛ wi̱c. Ram mi ben kɛn ɛ gua̱a̱r a te nɛ thi̱nɛ. Mi naan ci kɛn ɛ ŋɔ̱ɔ̱c ni kɛn diaal mɛ ni ɛn pul puɔ̱nydɛ kɛn ɛ mɛ ni ɛn pul jɛ ŋɔ̱ɔ̱c pul ja̱ŋ puɔ̱nydɛ palɛ pul ja̱ŋ jɛ ŋɔ̱ɔ̱c ɛ walɛ kɛ ciökɛ. Ni kɛn thor diɛɛlikiɛn diaal ni kɛ ŋunikiɛn diaal ci kɛn ɛ ŋɔ̱ɔ̱c kɛ mɛckiɛn ɛ di̱t diaal. Cɛ kulɛ näk ɛ tok ɛ jɛ ŋa̱r ɛ naar ni nɛnɛ wa. Cä jiö yɛn ca jiö mɛ thor diɛɛli cɛ wä. Cɛ wä tëkɛ dec mia̱thi̱n ciɛ kɛn kuɔ̱m mi̱i̱m dɛ kɔn. Cɔlɛ kɛ kuɔ̱m mi̱i̱m dɛ kɔn. Yeah. Jɛ ɛnɔ kɔn wuni la̱a̱n ɛ bum. Gaat kɔn ci kɛn ɛ la̱r nɛnɛ ba dhua̱l ɛmɔ woc puɔ̱nydiɛn. Kä wuɔcdɛ ca bi woc lɔrä banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔn diaal. Kɔn diaal dhɔn nuäärä kɔn ɛ la̱r jɛ nɛ mi lo̱k kɔn ɛ kuɔ̱ŋ ɛ kɔn ɛ tëë nɛ la̱r jɛ. Ɛ kac lɔrä no cuanɛ diɛɛr ɛ kɛn ɛ tɔ̱. Kɔn ɛ tëë wec ci ca lät nɛy diaal. Tëë wec ci ca lät nɛy diaal la lät ta̱a̱ nath. Mäni Jinub Sudan mëë ba wä go̱o̱r ken ɛ diaal wä ta̱a̱ nath lät kɛn lät kiɛn kä jala. Lät kɛ lät kiɛn kä jala. Kä cua go̱o̱r ɛ ta̱a̱ nath kä cua la wec cua wec ɛ tɛmɛ. Ani nɛy diaal ci kɛn wä rɛy duɔ̱ɔ̱rä. Cuanɛ a diɛɛr nɛ tëëkɛ mi rɔ tekä Jubɛ kɛ mi ruac jiäk kä kɛn mi nɛ cuanɛ diɛɛr thi̱n. An kɔn nɛy ti ŋuan. An kɔn nɛy ti lo̱k ti ŋuan kɔn kä nɛy tin lo̱k ŋuan kɔn kɔn nɛy ti laar jɛ nɛ mi jiäk kɛ ŋuan kɔn. According to majority, majority jɛ la lɛ duɔ̱ɔ̱r ŋuan kɔn nɛy ti laar jɛ nɛ mi jiäk. Ba da̱ŋ ŋuan kɔn nɛy ti laar jɛ nɛ mi jiäk ma banɛ jɛ luɔ̱k. Nɛy tɔɔrɛ ti thilɛ kɛ luɔt. Thilɛ kɛ luɔt. Anyway, ya jama jɛ ruacdɛ jɛ lar yɛ yow yow yow. Yow wal. Okay. Mɔ run mɔ wa jɛ la wä kɛn yɛn yɔat. A kɛn yɛn ɛ thil bä wä thiee bä thil ram ci yɔat kä kɛ lot wä kɛn bä lɛ nyuur ɣän kä computer go̱o̱r wä bä yow thol bä yow thol ɛ la ɣän. Bä yɛ jiök bia la̱t ɛ contribution ciɛ jɛn yɛn ɛn in te rɛy län in tɔ̱. Thop ɛ yio̱w ti te yɛ tɔ̱ muɔc ɛ gaat ɛ tɔ̱ kɛ yio̱w. Ciɛ ɣän ciɛn rɔ lot kɛ ɣöö bä nyuur kä screen gua̱a̱mɛ bä yɛ jiök tëëkɛ fundraising mä la̱tdä. Ɛn ciɛ la̱tdä ɛn ɛmɔ. Yɛn nɛy ti lät kä fundraising ni ɛ luakä gaat kɔn ɛ tɔ̱. Ɛn jɛ la̱tdä ɣöö bä la̱r yɛ. Ɣöö bä la̱r yɛ mi naan ɛ cä jiäk jɛnɛ. Jɛ la la̱tdä. Lakin mi cɛ na gɛy, okay, dee nyuur kä go̱o̱r ɣöö na luakä dee yio̱w dee kɛ rɛs, okay. Yeah. Kɛ ɣöö thil mi bum thi̱n ɣöö dee na jiök bia yuan ɛ yio̱w piny. Kui̱c ɛmɔ luaŋdɛ gaat kɔn. Luaŋdɛ gaat kɔn. Wal la wal ŋäc kɔn min di̱t ni yɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ pi̱w kɛnɛ wal. Go̱rɛ kɛ bɛ raar jɛ. Anyway, a jɛ ruacdɛ nɔmɔ, nɛ ti ka ko̱r kui̱ Wulaŋ. Yɛn a banɛ ŋa̱c nɔmɔ, thilɛ mi rɔ riɛn mi ti thi̱n mi dee lat. Gɛr ɣöö ci kɛn rom, ci ŋa̱t ni kiɛ rom. Puɔ̱n ni kiɛn cikɛ rom. Okay. Jɛn kuan te kä Kä ma ta̱a̱ bɛ a dee ni mi. Nɛmɛ cɛ rɔ ka̱a̱k cuɔ̱ŋ fi nɛɛni ti. A biɛm lɔŋ thilɛ ram mi ci dec wä thi̱n, dec ɛ wä mi ci tuɔɔk wi̱c wee jɛ guic. Ja thi̱n ɛ wi̱c mi ka a biɛm lɔŋ. Ɛn jɛ gaat ni la ŋuɛ̈ni kɔn ka gua̱n ti tekɛ thi̱n. Ɛn jɛ kui̱c ɛmɔ jɛn ɛ go̱o̱r ɛ wä banɛ liŋ kɛ jɛ thaak ɛmɛ.